Кар шӧрын Лихачёв, 35 нима улица вылын ветераннэз понда керку долгостройӧн сулалӧ 10 год гӧгӧр ни. Таво Думаын примитӧм решеннё муниципальнӧй имущество вузалӧм сьӧрті администрация чулӧтіс аукцион. Объект шедіс пермскӧй «Стройэффект» нима строительнӧй компаниялӧ. Провели аукцион. Вырученные средства пошли в бюджет города. Там более 6 миллионов рублей дополнительных доходов мы получили от реализации. Строитӧм керкуись квартираэз администрация решитіс сетны важ да киссьӧм оланінісь переселенеццезлӧ. Бӧрья кадӧ эта программа лоӧ президентлӧн да губернаторлӧн приоритетын. Сы вылӧ лоас видзӧм 60 миллион гӧгӧр руб. Всего планируется ориентировочно 46 квартир, ну не ориентировочно, 46 квартир. Из них будет 13 однокомнатных квартир и 33 квартиры-студии, это, ну, без выделения кухни. Общая площадь, значит, у нас будет квартир 1414 метров. И плюс еще на первом этаже будут офисные помещения, порядка 200 квадратных метров офиса. Квартиры однокомнатные будут площадью от 41 до 49 квадратных метров. Ну, в среднем там примерно. А студии будут от 20 до 35 квадратных метров. Проект сьӧрті одззася керку должен вӧлі лоны вит этажӧн. Чулӧтӧм экспертизаэз бӧрсянь примитӧм техническӧй решеннё лэбтыны керкусӧ дзир куим этаж вылӧ. Так как объект уже практически 10 лет стоит без каких-либо строительных работ, произошли некоторые изменения в несущей способности конструкций. И по заключению организации было принято решение о завершении строительством дома не выше трех этажей. Наверное, это решение наиболее правильное, чем подвергать риску при строительстве более высокого здания жизнь людей. Керку сулалӧ кар шӧрын, сылӧн территория паськалас 22 сотка вылӧ. Участок 22 сотки довольно-таки приличный, то есть должно быть благоустройство. Там будут жить нормальные горожане. Те, которые сегодня живут в ветхих вот в этих домах наших, значит, там должна быть парковка, наверное, для автотранспорта, должна быть какая-то небольшая, может быть, детская площадка. Талуння лунӧ уджжес татӧн мунӧны ни. Воддзера шедны стройка вылӧ ми эг вермӧ. Медӧ строителлез нюжӧтасӧ коммуникацияэз, а невна сёрӧн жӧ кутчасӧ лэбтыны стенаэз. Кырымпасалӧм договор сьӧрті объект должен лоас строитӧм локтан гожумӧдз, а квартираэз вузалӧм сьӧрті аукцион бӧрсянь татӧн аддзасӧ шоныт оланін важ да аварийнӧй керкуэзісь 100 гӧгӧр морт. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.